tum kes pilo pini labang solamen sar ben si pini klar dar neli pat sini paneli chuning rilo là ho alam lo neli aku tan nang lile tan ta chok lo la ke ili tum 1951 a rules ateng pen one rule 179 pen ki cheng pen hal so rule ateng pen ili tum a case ha governor along si lo nang yi la pen kasamit ke disia angno si samit ai si la si pini disi da district a disia long la si dak dipu Karbiang long disia long ta itu submit at lo pini case file at lo memorandum ta submit lo la pen case ta file lo la pen hala case ke file bang la ke Ojit Kumar dia phan laga alang li ke tribal kali lapor alang li phan ke MSC ke piturong le det lang ji non thuri at lo sita cancel det nangi puji litum case file det lo pini la pen ke ha hamren ta Pawan Kumar Rai phan ta aku case file te lo la pen Prime Minister, Governor of Hanta memorandum ako submit to pini. Lapen da kabangke alangli kursing timuga ke haisi la case ke file ta sohi ke pile. Lapen hala da kabangke Bikram rong pha abangsi case ta file of ere pin pen alangli tumke la ka de nitum nang dun lo dei peseta sohi na lipi hai ti tiari nitum ke sipi sohi ta lipi hai nitung arlo pen pa mangali lo athak pen athima ahok alam thuke accounting cook athai ta ningi ta me the ang hoi athak ta ningi ta me the ang dang athai ta ningi ta me munit ave ta athai ta ningi ta me munit do athai ta ningi ta me ahok pen ahok alam pen sini tu case ta file kilang select mo patali la ke arona ting sini litum case ta file lasi itum ada kacini nai bang ke lahan lo itum pini hormu le tum nam polotang te itum hormu polotang te bang nang tipon jok te koson itum ka chelong nang ji ara do mati di la son thosi la longri in koira trokta karbi la pet in lo khai phansi nang phano pilu non bang nang tipon jok lo non halabang so lam do longri kep ke bang nang tipon jok lo kadi lasi longri kep kali longri sida pipe pusini tum chujeng bar jera pipe itu makin mang PSL si tum chujeng bar jeta tum jakong pipe ke super re-election dovek nang jip o bangta pini governor pan memorandum pile la ke case ke doet la hai sita la aku thak ta aku pini aku pithula lage pipe pin da chok lo abinong ke seta aku pithu det lo itu governor pan athema pipe pin da chok lo ko thike hala PIL case number 15 oblique 22 hala ke doet lo ke mo inquire porni si aquesta klang inquire clear ni si aquesta aku klang ri po alam doet lo ke lage la siladar nili ke theklong ateng bulotang te la bangso PIL preliminary hala bangso order long ki pukela son petitioner tum jong si ki piateng pen koda tum deng that success that bulotang te at least I did legal ateng pen follow ji pusi ki puhala cha sa ba la sila so teng bulotang te re-election ke doi phan ga chances du a chance do la pen election aroi ta me la tum BJP tum ke rigging ke theng ke chok vote ki pa jok long le kona ne hala bangso stamp ta seal joy la poson si ke claim ni la si rigging la ke mane ining klar sub pen che bong che chok che pin pen election ki pa do kang bai kali der lo la ke la si non la bangso memorandum ki pidam to ke la ke mesena aking kam ka chijolo posi neli sarpana cholo la so along ni si pu kang tung helo non la re-election do je posi BJP तुमके जसमेत non APSL से तुमको अन्य प्रोग्राम के दाम la al से ला तुमता प्रोग्राम नंग हेलो ला पेन मास जॉइनिंग नंग भी तुम लो पेन कांग्रेस पे ले वास्ता APSL सी लो नीली की पुई पु के ला सो तो सो पेन की पु कang tung मंगा ला लो हाला बिहार लोंग ले ban kei pia tum di kalima hala Nitish Kumar tu mai ke bangai kei pilu ani ke bang BJP bhanon ani dokte tur fit ka reject lo ni tur fit lo no reject lo ni kopi ma ke me alam tu me thanga de pan bang hala ke claim ji pan se ba ni ke hang lo la som thak thak si Karbiang long arara tu la bang so BJP bhan ke nang li tum
lake rejected nampu lapen non la re-election no pulote ba MP election hodan nami itum se cepa hai pen edet cerai kom tip nampu lapen lada hai sir laso question bang nangli long sini libang tu po choro lo timung sangu nangli lam kla ke pi pot lapen isi neli halamangso Mamata Banerjee West Bengal Chief Minister kaning je do Bengal is for Bengali pu bang hala da ke ningje plu mangai asik sidul ta avelo jata avelo bangai general state bangai West Bengal is for Bengali pu bang ningje plu karbi tum CM MP MLA tum alang tum sik sidul thak se kar jap lon ta posi pini ani ningje da hai de lon le tum laso answer bang nangli thane khasa là hết lo mình thang khe phan chung si cái chỉ rai này bộ lệ tên những đạp hai đằng gì nó này tụi PHLC tụi những đạp hai đằng lo cái đi nàng li hala West Bengal là phan pu đam lo Tripura hala data Tripura chỉ thang là linh cha Bengalia state bina cái đi Bengalia đẻ bang hala blue tụi mà phan ning kan thom kep ra proxy refugee camp ở Robi job anh tan pe dam long le det la pen election ta voter list long ta amen pe tok pon pe det la pen election no vote pa pe jok long le det pa se ning kan thom kep ra proxy no ning kan phi kep la tum vi det la de bong ali tu vi hai mangi itu pe polo kar bi tu vi hai hede lante itu ma sahos ka ve lante itu lo ka chini ne lo pen chindang le te là cái mission akam lo ko ma tha thek the det apot lo pen ke di ka che dan lo te mission akam lo la ke u klang dak yi pu ka chini ne apot ka ma tha thek the po se alang le tu lo ta follow hai hidet anh vô lo ben ka follow hai he lo te det ki vir po si non ta bang pilo ne non MSC da do body bang ke la pen em ta bang hi lo ne bang khai do body la pen ke ha la de long ri kep ta ko che yor to det lo ke di la pen autonomy ka ko Assam government ma ji pi to det lo ke di la ka det ki vir lo ke te a lo aron ke airport lo ke te la ke la pen isilam lo shortcut em polam ta itum jet khana de shortcut em polam kalilo non ke shortcut HED minister along lo gente hala alang li ke da karbiang long pe lage participate un da kalilo ye ala HED minister kelong nangji ke bidasing le ke hai hala rup sing teron ke hai dor sing no khai siklong nangji people lo itum shortcut labang so HED minister pek der lo labang so rada phan tu lam klachi pi hai lo mante BJP long ke do karbi etum hai ke thek kere LLB के पास दंग हो BEd के पास दंग हो कमाने स्टूडेंट लीडर तो बिला लाम क्लास पी हाइलम नंग political mature tu political mature lo bane people HED minister nang thijau nang tum lam क्लास पी हाइलम ante nang tum koloso ke thek ang deng lo ke do nang than tha koloso category long lang tum ke do ke thek rap lam क्लास पी हाइलम la pen ison ladak ngili ki puang tu la hello alang tum si non central government anda cari lo state anda kopi posi pini ada dilung ha delhi hempre ke nam na ko alang num pina bole ametha government ke nang kali luti pin lo na poke BJP tum ke hempre ke hang nang tum kali leke BJP atum si karbiang long rap han hempre ki pinang atum lo na tu la bang solam rap lam class pi hai lo man de lake rara phal si ka chong thoi cholo ke tuleram lo ha ke hai ta la pen foreign sing bia ke hai ta na ke athe non MP election ang le poke 2024 ke la delhi dam le po rara phan adak dam lo mesen bu yang thali hola tum kali pinta lo hang la memorandum le la mo ben ki poson si awil dar phane sami dam ta mesen musnang khan bora phan ke la pen isilam tuleram lo ha ke hai phan isilam karju kang tung mang la lo 1986 karbi lo charlie song Jingrum nang ne polang le tai nud lo ke hala so KSA siven lo ke do pipola te tuliram long hang ke hai pipola hala so KSA siven do nai puning je dat kente pipola nang lenglong pho KSA long klemun rong ke hala bang solam nang le rap palam prasiti hai man te nang le pulo KSA jingrum nai punang le KSA mai long nang le ning je lo 1986 nang le pola englong pho KSA long nang le pola do dun rong kente ha pipola met heng tong ri kip long nang le dun de labang solam nang lam pi hai man pinyer ni nang li ha nang li pi hai ma hala bang so 1986 alam jek suri hojan long bini pen ke englong pho KSA avelo punang li ningjel hala suhut
rara tum ning jelo paprai elo te nang li polo eng long focus nang li tum mamhang patek turong gente nang li tai nulo pi polo nang li la solam nang li claim that gente hala solo chingrum that amhang patek te pote karbi lo chalia song eng tang rak dolo pote te karbi ang long hempek long elo nang li tum ke claim ke chok chia polo nang lam klar chi pi ma siam tuliram rong hang ke hai nang li sirap han chobai na ta por dolo posi penengwe entum labangso tokson sexidul to the constitution of India and autonomous state lasi Ladakh penengwe ingdeng pharoni da trokner keplong trokner kepra pli labangso tokso lo mangse tongdun makya sarjai kathar lapen rajen timung lapen kursing timung ame tumana kiro pilo lapen isiala me thanpe si pijut kokpo lasi haladak plateau atum ki putado lasi Munir tum hadak ki pukelason ho. Poverty is the parent of revolution and crime. Busada ki pudu. Lasi kiduk pensi ilitum kiduk hello di kiduk. Polotang de poverty bude kiduk lo mati. Kiduk ke ilitum api apolo. Mane mesen revolution polong te rada pan ke change ke wan di ke mea kam ke wan ke mea sai ke claim pole tum duk ong te ilitum la poson Phong de ilitum reset posong tha khadi dasi ilitum labangso a revolution lo non ke kachil larja phan itum kisung phopik lo ki duk nang an kang chir pen ehem rit ka we pen eme thangkar biang long mate eme thanglong ria long si pinike eme thang ahem arit ka chi onang refugee kem ke donang la son si tum nang man bom lo aposi non bangke jong hele rar phan palu sita rar tum ke non chini bom lo akemia ken kam chejor bom lo lapen labang so ki palu pot ke itum che than bom lo pote mo ani si ke tum re lapsi ilitum ta eme thang along ri eme thang along pat eme thang jutang jubat lama ki anta ilitum chibir ti thekpo lapen itum che pangcho thekpo asi pineng we bangke la pwan sing tum tokso bange kang tono asi nang ke lang dona korte la pening jira tum haran ka chuning ri ke la lo nang tum share tha labang so ilitum aso share pen nang ilitum comment ka do ka nang pidunot lapen pineng we komen nang pi une an bangke penak malok sing tum nang pi phansi chisik mo asi pineng we bangke la pon se kang tolok ado ka be panda ajo ki me kardom